Nyan igoe nyang kana nyan matik manual. Meunyoe kira-kira ulée teumeupetak lagée ulée moto 300, awak inong mita lagée lebi-lebi. Nyoe hi droe lagée hi 300, hawa Innova Reborn hase. Piôh, piôh. Nyang keudua, mita dara barô bimaliha, nyang na harta. Bék sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhée binasabiha, kalon keuturonan, kiban mak jih, kiban ayah jih. Na surah lom binasabiha, mita ureuëng inong nyang le bijéh keuturonan. Takalon jih aneuëk keupadub, telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Droeneuh aneuëk keupadub, lôn aneuëk keuphon. Na adoe keuh, "Hana abang, lôn sidroe tok." Peugah bak jih meunyoe sidroe tok, tho ukeue telepon lom. Telepon saboh treuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aneuëk keupadub?" "Lôn bang aneuëk keulimong." Na adoe keuh, "Alhamdulillah bang, 15 treuk likot." Nyan ngon nyan meukawen. Pakon? Bak adat, meunyoe jih ramé, tanyoe na aneuëk ramé. Maka meukawenlah, tujuan meukawen untuk peuleueh umat, soe peugah Nabi, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, meuaneuëk beuleu-leu lé gata. Geusurah lé gurée, "Dub na le, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng." Abu nyang yub meulasah, yub tenda, nyoe bak meuaneuëk neuuseuha, Bu. Ka ék neubeudôh lé neuseuk nyang keunan meutrok. Aneuëk dua boh, bak seumurah aneuëk lam krueng saboh, ipok lé bui saboh. Sabab bui pih dit sagoe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe na aneuëk 10, meusém jak u blang, ban 10 peulheueh lam blang. Itanyoe ngon lakoe duek icong rangkang mengulang memori masa silam. Alah. Aneuëk Andi, na lôn mak, cok padé pinah keudeh neuk, adék hue bijéh, kakak jak bloe ie, adék saboh treuk, Riki, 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 catok. Oma, woe blang aneuëk meusapat i rumoh ikheun lé abang, "Dek, na mangat jak u blang?" "Mangat bang, nyoe lagée takeureuja bak Beulanda." 10 boh aneuëk, 10 boh dayah. Ureuëng inong teuh meuaneuëk beuleu-leu bék beungéh. Teungku mangat mantong nyang jrah gob. Na mangat melahirkan. Paleng sakét melahir, na brat sakét, na hék sakét, rayeuk hék, rayeuk hak. Putra hak geubi keu ureuëng hék melahirkan, sigoe melahirkan, sigoe geupeuamphon dau, sigoe melahirkan, sigoe duroh desya, sigoe melahirkan, sigoe duroh dau. Nyang keujeuet lam kawan nyoe kira-kira le desya, woe peugah bak ayah sinyak. Ayah, na deungoe dakwah bunoe? Mamak kan kok jai desya. Meunyoe ayah deungoe dakwah, oke, ya, ya. Meuseu ayah sinyal lagak hana bacut tu kan. Ayah, mamak kok jai desya. Pasti geusok lé ayah, desya kah peuruh sangke. Nyang pengen lôn kon nyan leumboi peuet diniha, mita ureuëng inong nyang na aga, hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan meunyoe hana muphom agama. Maka mita dara barô muphom agama. Aneuk muda deungoe lôn boh contoh. Meunyoe surah bak pertanian, kita laki-laki ni bibit, bro. Hei, bibit. Ureuëng inong nyoe lahan, bibit unggul, lahan subur, hasil panen memuaskan. Nyang keujeuet ka bibit hana paih, lahan beupaih. Naik timoh, bibit, bibit kom, lahan, lahan meukareueng. Pajan timoh? Patah goe-goe catok hai timoh. Meunan si seubalek jih, itanyoe ka lahan, lahan kareueng mita bibit nyang paih. Muphom? Nyang keujeuet, sikrek bahasa lôn, cintailah pasanganmu karena akhlak dan budi pekerti, insya Allah cintamu bertahan lama hingga ajal menjemputnya. Jika engkau mencintai seseorang karena rumannya, karena pangkat jabatannya, hilang ruman, hilang pangkat, hilang jabatan, hilang pula rasa. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati, bukan alis terukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan, wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, sisi akan segera basi, bercinta karena gincu, cucu akan segera layu. Tamita awak inong nyang lagak rupa, bibi mirah, hana trép ka kondo. Paléng ék tapeutheun dua boh aneuk, peubuet jak u blang teuh uroe, peue nyoe seleb. Nyoe seleb nyoe na peuet uet teuh uroe. Itu nyang peuet uet lakot ék u. Ngon peuet uet reungkeut. Ék tapeutheun that lhée boh aneuk, itamong peuet boh hana lé. Mieng ngon takue ka seunteut. Takue ka takue manok kalkom. Ha, keujeuet cintailah karena akhlak dan budi pekerti. Wah, Pak Ustaz, meunyoe meunan, tanyoe ureueng inong hebat berkat Nabi Muhammad, apa tugas kita? Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Na cinta keu Nabi? Hai ureueng inong, na cinta keu Nabi? Beutôi. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Bagah. Hana teungku kok jai. Beuo. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Tinggai bak duek-duek, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Ah, deungoe lôn peugah keulebihan seulawat. Allah nyang peurintah salat, Allah nyang peurintah tunai zakat, Allah nyang peurintah puasa. Allah yang memerintahkan kita untuk menunaikan haji, tetapi Allah tak pernah mengerjakan itu semua. Berbicara selawat, lebih awal Allah kerjakan daripada Allah perintahkan kepada kita. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, sallu, selawat lé gata kepada Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad. Nabi yang sayang keu umat Nabi Muhammad. Hai, na teuingat na jameun? Lheueh geuazan Maghrib lé Abu Syik tanyoe jameun, buah maé, buah liah, buah matnu jameun. Lheueh geuazan meuseulaweuet kan? Sallallahu wasallama. Hana mah. Nyang geukheun arti lom, seutia that-that Nabi Muhammad. Kiban lom? Di apui tutong. Beujeulaih baju. Seutia that-that. Beudeungoe lôn kheun tamé karu mantong inan. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Lom. Di nabi laén ka neupeuleueh droe, neukheun bak tanyoe nafsi-nafsi nyang na seutia bak watée nyan Nabi Muhammad. Meunan lah kira-kira, buka. Mak meutuwah, perbanyakkan selawat kepada Rasulullah. Cit beurangkasoe teuh meuseulaweuet simalam 400 goe. Pajan ikheun, lheueh salat Isya, batas sampoe gohlom tamong suboh. Jeuet taduek lheueh Isya, jeuet taduek teungoh malam, jan nyang taduek jeuet. 400 goe. Umi Abu, meunyoe neukheun nyan Abu, hana payah trok teungoh jeuem. 20 menit abéh tiga ka lheueh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Beumeucéh lagée nyan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong kok mangat. Sambilan tacroh eungkot, cok aweuek croh eungkot. Ibarat nyan aweuek kan? Aku pikir cangkôi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Teungoh beungoh cok piampoh sampôh brôk. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Seulaweuet meurumpok, brôh habéh tarôn. Cok gosokan, gosok bajée. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Cok sinyak pasoe nyang ayôn meuseulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Sinyak teungeut lakoe meugrong-grong. Han teungeut lakoe bak ulée peuratah neuyok-yok. Oh, sai bang. Insya Allah deungoe lé. Lagée jak mak beuleu seulaweuet keu Nabi Muhammad. Na deungoe umi? Watée galau-galau meuseulaweuet. Ya Imamar Rusli yang sanadi, anta babullahil mu'tamadi. Seulaweuet. Nyoe teugalau ngon lagu, dumpeue-dumpeue ngon lagu. Aneuk inong lawét nyoe, aneuk muda ka galau ka tahe. Dalam sepiku, kaulah candaku, dalam gelapku, kaulah pijarku. Ya Allah. Ureuëng tuha laén lom. Teugeue lakoe ka meuninggai, teugeue tahe bak kursi, geu poto meukawen jameun. Hanya dia, dia, dia. Udeb pungo ngon lagu. Na pakat tam seulaweuet nyan? Beutôi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Kandang goh. Lôn peugah jaroe lôn yue musu kalau yue dang. Umi, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Meunyoe meunan ubak that mak meutuwah. Yang pertama, nikmat lahir Nabi Muhammad mempersatu umat. Yang kedua, nikmat lahir Muhammad hebat tanyoe berkat Rasulullah. Yang keulhèe, nikmat yang paling agung adalah Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama. Mak, Nabi meupeurjuang Islam di Makkah neudakwah 13 thon, di Madinah 10 thon. Di Makkah 13 thon, 3 thon nyang neudakwah seucara teusom-teusom. 10 thon dakwah jihar terang-terang. Lalu Nabi berhijrah ke Madinah, dakwah i Madinah 10 thon, Nabi wafeuet di Madinah. Treun ayat yang terakhir untuk menghentikan peperangan. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islam madina." Wahai sahabat lôn, bak uroe nyoe agama ka sempurna, nikmat neubri lé Allah, Allah ka ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, hentikan peperangan, dan ini ayat-ayat terakhir. Ubena sahabat senang bergembira, kecuali sidroe sahabat nyang neuklik meulumpah raya, itulah Saidina Abu Bakar. Abu Bakar dari hadapan Rasulullah neuplueng neuwoe u rumoh neuklik leupah raya, sehingga suara tangisan Abu Bakar terdengar pada pendengaran sahabat-sahabat yang lain. Sahabat yang lain neubeudôh neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau bersedih? Bukankah hari ini hari paling gembira? Bukankah hari ini hari paling menyenangkan?" Maka bak watée nyan mak meutuwah, neuseuôt lé Abu Bakar, "Nyang membuat ie mata lôn ro, dua boh nyang Nabi peugah. Nyang peurtama Nabi neupeugah nyang bahwa hana payah lé muprang, kaseb ôt noe prang, lôn yo. Meunyoe hana payah muprang lé, akan timoh keulompok laén nyang berkomentar teuntang Islam. Nyang keudua, nyang membuat lôn seudeh, Nabi neupeugah, ini ayat-ayat terakhir, maknanya hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe, itu menjadi sebuah tanda lamanya, tidak lama Nabi akan wafat." Keujeuet mak, hana treb lheueh treun ayat nyan, Nabi berpidato di hadapan para sahabat. "Wahai sahabat lôn, uroe nyoe tadeungoe beugét peue nyang lôn sampaikan. Tulông ubena gata sahabat lôn tapeumeu'ah ateueh keusalahan lôn ngon gata. Andai kata han jeuet tapeumeu'ah, uroe nyoe tuboh nyoe siab teurimong tueng balah. Kadang na tupéh ngon kuda lôn, na meucuréh ngon pideueng lôn, na tupéh ngon tungkat lôn, lôn siab teurimong tueng balah. Soe na di antara gata nyang keuneuk balah bak tuboh lôn?" Meusidroe sahabat han teujeuet seuôt, bandum seungab. Lhée goe neuulang haba nyan lé Rasulullah. Neubeudôh sidroe sahabat nyang beunama Akasyah. "Ya Rasul, demi keumuliaan-Mu, ya Rasul, lhée goe neuulang-ulang, lôn beudôh demi mulia Droeneuh. Na teuingat neuh watée tawoe bak saboh peupeurangan, lôn plueng, lôn neuk teugom, lôn neuk com gaki Droeneuh, tapi neukeuih tuboh lôn ngon tungkat Droeneuh. Uroe nyoe neupeuidin, ya Rasul, lôn neuk tueng balah, lôn neuk keuih tuboh Droeneuh ngon tungkat nyan. Neubi tungkat nyan keu lôn, ya Rasul." Maka Nabi neukheun bak Bilal, "Bilal, woe u rumoh, cok tungkat lôn bak Fatimah." Neuplueng Bilal neujak cok tungkat, neujok tungkat bak Rasul, Rasulullah neuseurahkan tungkat bak Akasyah. Dikala tungkat na bak Akasyah, Akasyah meminta satu permintaan sama Rasulullah, "Ya Rasul, bak watée nyan lôn hana bajée. Lôn mohon tolong neubuka bajée Droeneuh, ya Rasul, nak puwaih lôn tueng balah." Nabi neubuka bajée. Neubeudôh ubena sahabat, "Akasyah, bék coba-coba jak balah bak tuboh nyang mulia Rasulullah. Nyoe pat tuboh kamoe para sahabat, balah bak tuboh kamoe." Peue neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, taduek lé gata bak saboh teumpat. Hasan Husein cucoe lôn, duek gata neuk." Dikala dada Nabi ka deuh, tungkat nyang na bak jaroe Akasyah, rhot tungkat, neuplueng Akasyah, neupeuluk Rasulullah, neuqublah, neucom bak dada Nabi. Bak watée nyan neukheun, "Ya Rasul, tuboh Droeneuh mulia, ya Rasul. Nyoe kheueh nyoe keuinginan lôn dari awai, beutupéh tuboh lôn ngon kulét Droeneuh, sebagaimana tuboh Droeneuh hana iseuntuh lé api neuraka, meunan kheueh tuboh lôn bék iseuntuh lé api neuraka." Dub nan mulianya Akasyah. Maka mak meutuwah, hana treb lheueh nyan Nabi sakét. Sakét Nabi kan terbaring lam tika éh. Hanya sekedar demam-demam biasa. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbèe, bungong ban layèe, hana soe thèe ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bak. Ban bandum sahabat dum ka tahok, saré neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya. Tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husen, sampôh jaroe nibak muka, sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Umi, watée Nabi wafeuet, bak ulée Nabi Izrail, blah uneuen Jibril. Neukheun lé Izrail, "Muhammad, peu kheueh na idin bak gata Muhammad, lôn jak jeumput gata lewat peurintah Allah?" Neuseuôt lé Nabi geutanyoe, "Wahai Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin, tugaih lôn lam donya ka abéh. Teutapi pakri umat lôn dikala lôn hana lé? Pakri umat lôn Izrail dikala lôn hana lé?" Neuseuôt lé Izrail, "Muhammad, umat-umat Nabi awai han jeuet ilée tamong syeuruga meunyoe umat gata gohlom na lam syeuruga." Teuseunyum Nabi. Ie mata Nabi mantong meuléng-léng, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, kenapa engkau menangis? Apakah dirimu masih mencintai dunia? Apakah dirimu tak mau berpisah dengan dunia?" Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril, ie mata meupisah ngon umat. Pakri umat lôn dikala lôn hana lé? Maka Umi, ya, keunoe beugét. Lakée meu'ah. Roh Nabi dari ujong aneuk aki geupeuék u bateuh. Neupeuék, neupeuék, neupeuék. Dikala roh Nabi trok bak pusat, Nabi neukheun bak Izrail, "Izrail, tapiôh siat jeuet, sakét that tuboh lôn. Sakét that-that tuboh lôn." Neuseuôt lé Izrail, "Muhammad, 70 boh keusakitan sakratul maut neupinah lé Allah hana bak tuboh gata." Nyan neueu mak, dum 70 boh sakét sakratul maut ka neupinah, Nabi mantong neupeugah sakét-sakét. Bak watée nyan Nabi neumeudoá, "Ya Allah, neubi, ya Allah, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh-tuboh umat lôn, bék na lé bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak tuboh lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa, ya Allah, bék rasa sakét sakratul maut oleh umatku, ya Allah." Tanda cinta Nabi keupada tanyoe umat. Singkat cerita, Nabi wafeuet bak uroe Isnin 12 Rabiul Awal. Geunab umu Nabi, na nyang peugah 63 thon, na nyang peugah 63 thon 4 uroe. Nabi wafeuet Senin, dimakamkan jasad Nabi, ada khilaf ulama. Na nyang peugah malam Rabu, na nyang peugah uroe Rabu. Pakon meuiseuk dua uroe dari Senin keu Rabu? Nyang peurtama, dawa ureuëng Makkah ngon ureuëng Madinah. Kheun ureuëng Makkah, Muhammad meusti dikeumbalikan keu Makkah, kheun ureuëng Madinah han jeuet, kareuna Muhammad ka hijrah u Madinah. Gadang teungoh seuôt, peurumoh Nabi Aisyah. Rasulullah wafat di pelukanku, Rasulullah wafat di rumahku, di sinilah makamnya Rasulullah. Nyang keudua, duek rapat para sahabat, hana meusawa jeuet keu khalifah nyang peurtama seusudah Nabi tiada. Watée duek rapat, teutujulah jawaban. Watée Nabi han ék neubeudôh jak seumayang suboh kareuna leumoh, neuamanah bak Bilal yue dong imum bak Abu Bakar. Nyan kheueh tanda, nyan kheueh isyarah watée Nabi hana lé, nyang jeuet keu khalifah Saidina Abu Bakar. Umi, Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Nyang Nabi peujuang agama Islam, Islam Nabi titipkan bak sahabat. Sahabat meuhadab Allah, Islam dititipkan para tabi', iyup nyan tabi'ut tabi'in, alheuh nyan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na bak pandangan mata geutanyoe lewat peujuangan alim ulama nyang na bak akhé zameun nyoe. Lôn tuwang ingin tanyong bak droeneuh mandum neuseuôt, peu kheueh beutôi Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, Islam nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe adalah amanah nyang Nabi titipkan lewat para sahabat untuk kita umat? Kalau tajaweueb beutôi, tugas geutanyoe nyang paleng rayeuk malam nyoe, leubeh rayeuk bak hias dakwah nyoe, leubeh rayeuk bak khauri maulud nyoe, putra, menjaga Islam sama-sama. Pakriban tajaga Islam, Teungku? Bil ilmi hayatul Islam. Hanya deungon beuet kheueh Islam akan udeb, wa bil jahli mawatil Islam, deungon keubodohan Islam akan mati. Uroe nyoe beuet ka udeb rata gampông, tapi sayang nyang jak beuet tok ureueng inong. Teuh kukheun tok ureueng inong kon hana ureueng agam, na seudikit. Mak, Islam uroe nyoe, mak, maju peue mundur, mak? Maju peue mundur? Mundur. Aneh maju. Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismon wala minal Qur'an illa rismon. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama, tidak ada lagi Quran kecuali bentuk. Nyoe hadih. Akan trok bak saboh masa kheun Nabi, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna? Nyoe geutanyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe bandum bernama Islam, ber-KTP Islam. Beutôi peue kon? Tapi dit geutanyoe nyang muphom Islam, kon nyoe? Al-Quran hanya tinggal bentuk. Peue makna? Sedikit orang mampu baca Quran. Beutôi peue salah? Calon tuha peuet 15 droe, nyang jeuet Quran limong droe. Laén lagée haba itu. Lam puasa ci deungoe ureuëng beuet meulasah. Nyang timang geubeuet siat sagai lheueh taraweh keu poh 12. Itamong poh 2, poh 3 na teupeu lé kheun. Meungom-ngom bacut. Afala ta'qilun. Ci deungoe dah. Iwoe awak-awak sidroe bak simpang poh 3 tarek bismillah lagée awak beuet kari. Bismillahirrahmanirrahim. Tapike timang that. Alheueh nyan ngom-ngom ju. Inna dun. In bak ujong, dun bak ujong. Nyang keunyan sagai. Ka teujadi peue gohlom? Dum. Meunyoe meunan Umi, jameun galak lé keudeh. Ubeut-ubeut lôn na su dari inoe keudeh na. Asai malam Jumat, Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Nyoe bukon? Ya, gampông blah deh laén lom. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Nyoe bukon? Uroe nyoe na dah. Piôh. Na meupat-pat, meupat-pat tan. Hai. Nyoe meunasah. Nyang azan ureuëng tuha peue aneuk muda? Ah, keuneuk bah Soeharto, ah. Ada ureuëng azan meulasah, ureuëng tapike, rubah meulasah. Teukeujak meugreb geuthok-thok mim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhal. Teugeubang suboh kon jaga meutamah teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Aneuk muda beulagée u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagée u groh, ie beucung asoe payah beuh. Karena nilai pemuda yang mau bertobat cukup rayeuk bak Allah Taala. Bang beuh hadis. Ma min syai'in ahabba ilallah min syaibin taibin. Hana sesuatu yang paling galak Allah, yang paling cinta Allah, itulah pemuda yang tem taubat. Pakon aneuk muda nyang tem taubat galak Allah, masa muda masa foya-foya, masa muda masa hura-hura, tapi hana digunakan muda jih untuk hura-hura, hana digunakan muda jih untuk foya-foya, melainkan ibadat kepada Allah, maka nilainya sangat bagus di sisi Allah. Sebaliknya, wa ma min syai'in abghadha ilallah min syaikhin muqimin alal ma'asi. Hana sesuatu nyang paleng benci Allah seulaén ureuëng tuha nyang han geutem taubat. Pakon beungéh Allah keu ureuëng tuha? Jatah tuha sikarat maté ka watée sadar, tapi han item sadar, maka beungéh Allah. Hei pemuda, bangkitlah anda untuk menjaga agama yang Rasulullah titipkan. Singoh teuh tuha, singoh teuh maté geutanyong singoh. Nyoe deungoe mak meutuwah, nyang geutanyong uroe akhirat. La tazulu qadama ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an khamsin. Han meugrak gaki aneuëk Adam uroe kiamat sehingga jaweueb limong peurtanyaan. Nyang peurtama, an umrihi fima afnahu, umu nyang lôn bi pat tapeuhabéh. Nyan umu nyang geujok lé Allah geutanyong ho habéh. Dari balek keu 20 thon ho ka habéh, dari 20 thon keu 30 thon ho ka ba, 30 thon keu 40 thon ho ka ba, geutanyong lé Allah. Nyang keujeuet hana peue peutimang bong lé, ka seb aduen lôn, ka seb adoe lôn, ka seb. Ka seb wét-wét, ka seb. Pajan sadar singoh, umu 50 thon, ôk ka putéh, péng tan langkéh barô sadar. Ka jeuet piôh, beudôh jak beuet, ibadah keupada Allah. Lalée uroe malam wét, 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 keu gasien pungo lam gampông. Péng entak ngon tuha meulakée bak ma. Mithée-mithée ka teulheueh sikrek-krek, mak péng miet Honda. Keureuja-keureuja tapi péng hana. Nyoe geutanyong lé Allah singoh, umu ho taba. Nyang keudua, an syababihi fima ablahu, masa mudamu di mana engkau sia-siakan. Nyang keujeuet aneuëk muda keukuatan hebat. Coba aneuëk muda jadi muadzin, masya Allah. Aneuëk muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Na mangat. Awak pangwa. Luho aneuëk muda azan, ilama leubeh santai karena ureuëng lam aktivitas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh ma. Imam taraweh hana terasa 20 rakaat, anak muda jadi imam. Suara anak muda tinggi dan besar. Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Ilikot seumangat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su, imum raya su. Meunyoe imum meukleuep, makmum meukleuep. Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan modai rama. Lapan rakaat, lapan droe deungon ureuëng. Watée amin, waladdallin. Ilikot, amin. Imum tuha bileue adoe aduen dua. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Rakaat keupeuet, subhanal malikil ma'bud, subhanallah ya Rabbi. Nyan pih hana jok-jok miet keu gob, hana peuleueh-peuleueh. Meulai phon jeuet meulasah gobnyan makmum. Kon hana geupeuleueh, hana geutuho peuleueh. Teugeujok wie uneue adoe dong gobnyan di brat lom. Coba anak muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Allah, sang-sang kan ka puasa ni. Lheueh taraweh aneuk muda pengumuman, pengumuman. Seupôt singoh, kinong ba teumon ie buka puasa. Nyang peurtama, bak Kak Fatimah M Gadée. Nyang keudua, Nur Jannah M Jalil. Na glah peue hana? Man umu 80 peugah pengumuman. Pengumuman. Seupôt singoh keunong bak kueh bak si Insa Aminah. Ya teuh ureuëng gampông nyan peue almarhum geubeudôh keulayi. Ya Allah, ya Karim. Umi, na pengen Islam nyoe beuteugak beudiri keumbali, Mi? Satu konsep peugét beuet. Aneuk muda, harapan lôn gata-gata peumuda jak beuet neuh. Insya Allah masa depan gata cerah. Lôn ulang, masa depan gata akan cerah meunyoe gata na lam ileumèe Allah. Lôn ulang lhèe goe beumeulabang lam ulèe. Masa depan gata akan cerah meunyoe gata na ileumèe Allah. Masa depan gata akan cerah meunyoe gata na ileumèe Allah. Tanggong jaweueb paleng rayeuk tanyoe ureueng agam. Nyang keujeuet ureueng agam jak beuet. Deungö keunoe. Nyoe nyang hana geuteupeue lé ureueng dan dit ureueng peuteupeue hanya sekedar surah sagai. Tanyoe ureueng agam sigohlom meukawen tanggong jaweueb pribadi, lheueh meukawen aneuk istri. Dikala akad nikah, deungö beugöt. Lôn teurimong nikah aneuk ayahku lôn jeulamé seukian tunai. Tunai-tunai sah. Detik nyan sah akad nikah. Detik nyan wajéb dua boh nafkah ateueh ureueng agam. Deungö beugöt ureueng agam. Nyang peurtama nafkah zahir, nyang keudua nafkah batin. Ubena kuat dakwah, nyang hana teungeut aneuk miet poh 12 gampông nyoe. Nyan meusti rumoh inoe hana teungeut peue beugöt. Kiban proses lanjut jih, ha? Hai maksud lôn, mi hana teungeut ka susah teuh. Iyah ka geuwoe, beuna lagèe kira, bukan lé. Boh bèk ilèe, hor ka trok, ya. Wajéb dua boh nafkah, ureueng agam nafkah lahé, nafkah batin. Nyoe ka batin ka poh 12 bateue, muphom bacut. Kiban muphom nafkah zahir, wajéb puwoe eungkôt, capli, sira, bawang, saka, tèk meukatok, bahan dapu. Wajéb bloe budak peurumoh, kosmetik ini itu bloe. Bèk nyang na teunang peugah, "Kok brok hi wak inong droe ku." Budak dan bloe. Geubloe budak hana, budak teupông ngon jih hana. Ha, ka. Dia muruet droe taju, bloe lip-lip biasa mantong. Keupeue lip Maybelline 206 hari? Iyum cot u langèt. Bloe pat na bunga-bunga limeng pleue bak babah ka jeuet. Ha. Nafkah lahé saboh treuk nyang dit lakoe teupeue. Peugöt rumoh, sediakan rumoh keu peurumoh. Nyoe nyang dit bak tanyoe, kaum mada jak galeue-galeue rumoh mak tuan. Aneuk ka 13 boh mantong meucing-cing inan malèe atan. Peugöt rumoh ureueng agam, dek, ipat rumoh droe teuh, walaupun triplek teupèh-pèh, rumoh droe nyan ureueng agam. Nyang keudua, nafkah baten. Nyoe deungö beugöt. Nyang na geuteupeue lé sibagian ureueng agam nafkah baten, tok-tok. Abu, nafkah baten hubungan suami istri, kita mazhab Syafi'i, nyang wajéb seulama akad nikah cuma satu kali. Satu kali. Satu kali. Seulaén nyan hana wajéb, sunat. Nyang keujeuet teuhadab ureueng inong, lakoe i Malaya, péng beulanja kirém tiep buleuen, 2 juta, 2 juta, tiep buleuen geukirém péng. Nyang hana geukirém sidroe geuh. Sehingga hana teujadi hubungan suami istri. Jeuet jak pasah, han jeuet. Karena seulama neumeukawen ngon lakoe nyan, ka lheueh peureunah padum goe balah nyang wajéb sigoe, teuma ka geujak meurantau, hana geukirém hubungan suami istri. Nyang jeuet kirém rot Shopee kirém, malah han jeuet. Shopee COD kirém deh. Keujeuet bak jak pasah, meunyoe meunan ureueng agam, nyang wajéb nafkah baten adalah ajarkan istri kita agama. Nyoe nafkah baten. Nyang peurtama, peurunoe peurumoh peumahaman i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hai peurumoh lôn, tanyoe beutameugulangkang bak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Deungoe lôn peurunoe, Ahlus Sunnah nyoe secara umum mantong, ikot sunnah Nabi, wal Jamaah ikot sunnah sahabat. Meunyoe tacok sunnah Nabi, kubah sunnah sahabat, hana geukheun Ahlus Sunnah wal Jamaah. Begitu juga sebaliknya, tacok sunnah sahabat, hana tacok sunnah Nabi, juga kon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ikot sunnah Nabi, ikot sunnah sahabat, itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wahai peurumoh lôn, tanyoe meurunoe lhèe boh ileumèe, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Lhèe boh ileumèe nyoe beumeutungkat bak imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tauhid, ya, yang pertama imamnya Abu Hasan Asy'ari, yang kedua Abu Mansur Al-Maturidi. Yang kedua fiqah, harus imam empat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Yang keulhèe tasawuf, Junaid Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Wajéb lakoe peurunoe nyan bak peurumoh. Yang kedua, masalah halangan peurumoh lakoe beumuphom. Poh padub abéh, detik teuh abéh beumuphom. Contoh, ikheun lé ureueng inong, "Ayah, lôn abéh halangan kan saat nyoe rab meugreb. Tapi gohlom ibang meugreb, cuma hana treb ka ibang meugreb. Ah, peubeuet peurumoh. Dek, meunyoe abéh halangan rab meugreb, andai kata lam masa abéh halangan nyan ka rumpok takbiratul ihram seumayang asa mantong lôt. Kadar takbiratul ihram seumayang asa, lheueh nyan ka itamong meugreb. Ateueh gata hai peurumoh lôn, wajéb seumayang asa, wajéb qadha luho. Kareuna ka meugreb, jak manoe, seumayang meugreb, qadha asa, qadha luho, wajéb lakoe peurunoe. Wajéb. Nyang keudua, ureueng inong na hana geupuasa kareuna meunyusui. Itanyong lé lakoe, "Dek, pakon hana kapuasa?" Iseuôt, "Ayah, hanjeuet lôn puasa, lôn leumoh tuboh." Kareuna peususu, leumoh tuboh. Ilat keudroe jih peugah, "Meunyoe meunan, gata nyoe puasa wajéb qadha." Itamah saboh treuk. Nyang keudua, "Ayah sayang lôn keu sinyak. Sinyak hana paih ASI, hana paih makanan, leumoh tuboh sinyak." Dua alasan, keudroe jih dan keu sinyak, wajéb qadha, wajéb fidyah. Wajéb lakoe peurunoe. Ubé nyang ka trok keunoe ci seuôt sigoe beuraya nak geudeungoe lakoe. Seulama neumeukawen nyan aneuk bubé raya sapo ka na geupeurunoe tanyai lakoe. Beuraya na. Nyoe keuh nyoe hai abang lôn nyang muda-muda i luwa. Lôn yue jak beuet nyoe keuh nyoe tujuan. Bahagia kon tapesta tasie leumo keubeue ubé raya kon. Kita orang hebat kon tapesta papan bunga sampai trok simpang Beuracan kon. Apakah suami itu punya ilmu atau tidak? Ini masalahnya. Keujeuet le that-that lakoe terjerumus lam dosa, lheueh geumeukawen, kon nyoe gohlom meukawen. Han patéh lom kitab Jawakit Jawahir. Nyoe meunan geupeugah. Nyoe keuh problem kan bakat beuet hai tem beuet. Leugoe peuman geupeugah beugeucik kai kheun mabök geucik, kon geuseungab droe geudeh kon. Ka göt si geucik geutem peuman beuet atau geucik meudroe tang jak beuet. Kiban neuk peugöt gampông, bak abah peugöt sama-sama tapeugöt gampông. Keuchik beu beuet tuha peuet tantom deuh meulasah. Puta lam kaur tantom deuh duthon seungab keudroe. Sekdeh seungab. Padahai deungon geujak ureueng nyan ka peunoh saboh saf. Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, kaur, sekdeh, peunoh. Bak saf gak nyang likot, bak cok gaji gak nyang ikeue. Nyoe lakèe meu'ah Teungku. Nyoe kuduek peugah ka na gampông nyoe hana meunan. Nyang kuduek peugah pat laén. Tokoh-tokoh laén na peugah. Pat na peugah tokoh nyoe hana nampak seudeukah dawon tu. Dan beuteupeue dah lôn kujak keunoe kau ka peugah seudeukah. Ka neubi, neubi, ha neubi, neubi, meunan. Ban saboh Aceh lôn wék-wék itelepon lé panitia, "Teungku, nyoe kamoe Blang Pidie, Teungku." "Oh, oh. Pajan watèe Abu langkah keunoe?" "Insya Allah lôn jak." "Bèk ilèe Abu. Meunyo ka paih jadwal Abu, seudeukah padub kamoe jok Abu." Awaknyan meunan peugah bak, "Oh, oh, meunan dah." Seuôi lôn, nyang namanya seudeukah hana meudum. Keujeuet Abu lôn, alhamdulillah. Meuseu malam nyoe lôn jak dum nyang geubi seunang até, hana geubi pih seunang. Teuma tingak sagai paki teujeuet hai bi nyang sagai tingak lôn. Ai na deungoe lé. Pajan lôn kon amayang tingak teuka kak woe nyoe. Umi, jamaah, ék deungoe mantong? Beutôi? Siap woe poh 2? Beutôi? Tinggai droe lé lôn woe. Oke lé, meunyoe meunan peugöt beuet lam gampông. Na deungoe Umi? Aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet. Nyoe lôn mohon ureueng agam. Nyang peunteng lôn that aneuk muda beuna beuet. Nyoe lôn mohon. Lôn mohon bak sahabat-sahabat lôn, mungken nyang pernah seleting ngon lôn. Kon seleting luweue kon. Selayar, selayar kita, selayar. Ha, jak beuet, jak beuet meutuwah, jak beuet. Jak beuet. Udép Islam dua boh teumpat. Nyan. Bak majelis taklim dan bak itanyoe nyang ka tuha-tuha hana mungken taéh bak dayah lé. Ah, mungken. Cit, cit, ha mungken. Nyang meuteue dak tak nyoe meuteue tuha-tuha nyoe. Adapun tak, tak tuha nyan lah. Nyan meunyoe na éh droeneuh u dayah, bu kacau, kacau ju. Teucom bèe bilék, bèe GPU, bèe balsem, ie ranub bak pintée, ha mungken ju. Ya, jadi tanyoe tuha-tuha jak beuet majelis tak, hana beuet meulasah ikuti. Deungoe lôn peugah pahala jak beuet. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet Leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi seumayang sunat 1000 rakaat. Meuteurawéh payah lom-lom Teungku Imum. Tapi deungon neuék beuet, walau hana neuba kitab, walau hana neutuléh peue nyang gurée peugah, walau hana neuteumanyong bak peurtanyaan bak gurée, na walau saboh teuk, walau teungeut. Gurée geuseumeubeuet, jamaah seumeuplah. Gurée, "Bismillahirrahmanirrahim." Bermula ini itu bab taharah. Ilikot meulayeue ju. Ureuëng teungeut ngon ureuëng teubleuet saban pahala. Ho rot saban pahala, rot pahala hadir majlis. Kon rot pahala meurumpok iéleumé nyan. Rot pahala hadir majlis. Ureuëng teubleuet 1000 rakaat, ureuëng teuplet 1000 rakaat, neupatéh? Oh, hana patéh. Droeneuh mak neuh meuninggai ka sithon. Neuundang ureuëng gampông grong-grong samadiyah 20 droe. Nyang na samadiyah 18 droe, dua droe teungeut. Watée neupasoe péng lam amplop, na beda asoe amplop ureuëng teungeut, ureuëng teubleuet? Saban kan? Meunyoe meunan dak teungeut meurumpok pahala. Nyang ka jeuet ho neugurée, meunyoe na neuseumeubeuet teungeut-teungeut ureuëng nyoe, bék kheun-kheun sapeue. Peugah mantong nyang teungeut-teungeut, minggu keue bak pantai nak geuteungeut. Kan kai na? Nyang keudua, pahala ék beuet saban lagée jak kunjong 1000 droe jeunazah, 1000 droe ureuëng meuninggai siuroe ék tajak. Meudua droe pép-pép deh. Ya Allah, pajan meuninggai, tanyoe lé meuninggai saboh, saboh treuk. Nyang keulhée, pahala ék beuet saban lagée jak kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék takunjong. Teukeudi ék takunjong, ék taba seudeukah. Paleng dit sidroe-droe 1000 droe 20 ju, jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit? 2000. 2000, 1000 keu lom, hana peue-peue teungku, teungku kamoe kok ikhlaih keu seumeubeuet. Alhamdulillah kamoe teungku-teungku nyoe sipeuteuk ikhlaih mandum. Sabab kamoe hana meupajoh bu, hana batée meureuboh. Na keujadian na patéh bit deungoe buah. Sidroe ureuëng lahé aneuëk, lahé a, kan geuyue azan bak aneuëk miet lahé, geukheun lé ureuëng, "Ayah, bék na azan lé droeneuh, neujak eu teungku pulan, i teungku nyan teungku woe dayah, bambang woe gampông, peulagak su ganteng lom." Ya, leudoh geupeugah, geuseutôt teuk teungku nyan lam blang geuipat, "Teungku!" Oh. Peue na, meunyoe lé hai lam blang jih. Oh, beutôi lagée nyan, peue neukhém. Beudah geujak, peue na? Sinyak lôn lahé. Man sinyak kah lahé, peue urusan lôn? Ka meunan teungku. Neujak na azan lihat, oh, ka gét. Inoe lôn woe lom. Teungku teungoh beuateueng blang kira-kira 5 meter teuk lom lheueh. Geuseumpom catok-catok geujak keunoe. Lheueh geumanoe-manoe ini itu, sôk bajée bah honda jak azan. Lheueh geuazan geujok sinyak pulang. Lheueh geuazan jok sinyak pulang, geukheun lé ayah aneuk miet nyan, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beulagée teungku nyoe." Teungku kheun lom, "Amin." Lheueh nyan lakée idin, lôn lakée idin, beudôh yah aneuk miet nyan com jak teungku, muah, muah. "Ya Allah, teungku, lôn hai kubalah jasa lôn." Allah nyang balah. Bak jaroe sapeue dan? Allah nyang balah, soh jaroe. Geukeubah catok-catok, ateueng-ateueng blang, hana geupeugét geuazan bak aneuk tanyoe. Allah nyang balah. Meungon tempe ban honda hana ijok. Jeuet keu buet meunyoe nyan model peumikiran neuh, maté teungku lam gampông. Hakim tuha hakim. Aneuk manyak cirit gitu. Doh, hakim. Mak ayah yang mulia, meunyoe meunan umi, nyan hargai gurée, na deungoe? Na deungoe? Leubeh-leubeh gurée nyang peubeuet aneuk alif ba. Mak ayah yang mulia, ureuëng syik lôn nyang lôn hormati, maka jak beuet. Deungon na tabeuet na iéleumé, muphom iéleumé fiqah cara ibadah, taturi Allah ngon iéleumé tauhid, leubeh-leubeh na iéleumé tasawuf geuakai teuh. Geuakai. Pakon ureuëng akai geubrok tasawuf hana? Gob bloe honda, gak nyan ciret. Gob bloe kolokaih barô, ipuwoe kolokaih sijuek meukhét-khét. Kolokaih barô. Meunyoe roh gurée bloe moto, pingsan. Bang teupeue sigoe Teungku Fadlon ka geujak u Banda Aceh bak Mitsubishi, nak bloe Pajero 2022 Dakar peuet kali peuet. Nyang langsong bak geudang, jantong. Nyang hana kupeugah beuna, hana peue piôh hék. Geuwoe teungku i gampông, keunoe geupuwoe moto lé gurée tanyong Teungku Fadlon. Geutanyong, "Hai, ureuëng rumoh nyan ho seungab that?" "Hana, ka rumoh sakét." Geupeudeuh ngon moto barô rumoh sakét geujak, sruak, geupeudeuh moto. Geutamong lam kama ureuëng sakét. "Assalamualaikum," seuôt ureuëng sakét. "Alaikumsalam." "Ureuëng sakét neuh?" "Hom, tiba-tiba jantung berpompa kencang." Geusambong lé gurée, "Nyang keuh hana lôn teupeue, lôn jak u Banda baroe. Heuet lôn mita Fortuner, pan péng na bacut teuk lôn bloe Pajero, 720 juta." Padahai watée trok gurée ka geuduek, geudeungoe 720 juta, rubah geulom. Kareuna nyang komputer syek nyang tanda nyawöng nyan rab tupat garéh nyan. I gurée pih geupeugah ju, "Pat moto lôn peudong." Geubuka jeundela geupeuleumah lom. Geujeungeuk, "Lagak moto Teungku." Até na paih. Até na paih. Nyang keujeuet ureuëng hana paih até, hana paih ju. Ijih kan dak khém beda, khém até ngon khém bak babah tok beda. Meunyoe khém ikhlas dari até, treb iwoe babah bak sot. Ha, empat contoh, ha, contoh, ha. Jadi, meunyoe khém peugöt-peugöt, ka hana moh kiban kak. Ha, kak. Nyan jeuet tanda, meulayi singoh beungoh tanda aju, ha. Tapi kon mandum, kadang sakét igoe kadang. Meunan lah kira-kira. Nyang keujeuet umi, ata lam até hana peue tapeugöt-peugöt, meunyoe hana göt, han item göt. Kenapa? Kiban hadis ka tuwoe lom. "Inna fi jasadi ibni Adam mudghah. Idza saluhat salaha laha sairul badan, wa idza fasadat fasadat sairul badan." Lam tuboh aneuk Adam na sigumpal daging, göt daging nyan jroh tuboh nyan, brok daging nyan brok tuboh nyan. Ala hiya qalbu, dia adalah hati. Göt até, göt lahé, brok até. Hana pat peugah, hana pat setel nyan. Kon remote setel-setel nyan, wah. Kon. Tapeugöt-peugöt ngon göt beda jih. Muphom nyoe. Nyang keujeuet perbaiki hatimu, insya Allah hidupmu bahagia. Ya, gob jak ngon lakoe, tanyoe mek mon. Lakoe baru. Tanyoe meulakoe tuha dan. Nyoe keuh nyoe po punca pakai lam gampông cit tok gara-gara hati. Beudôh peurumoh bak geusyik bloe Nmax terbaru. Nyang lagée lampu gée meunjéng mon raya. Peue hai geubloe? Bah na deungoe peue? Ambil alte baroesa. Allah ya Rabbi. Ke. Anco nanggroe gara-gara peunyakét hati. Maka perbaiki hatimu, insya Allah hidupmu bahagi. Meunyoe hati mantong brok sabe-sabe. Mak bahagia kan bak kaya, mak. Kon. Kon. Até. Neu-eu sidroe ureuëng geuwoe u gampông ngon moto Alphard, neupike bahagia that, lam moto geupake. Bahagia nyoe kan bak ta-eu-eu gob. Droeneuh neuduek bak traih. Lewat ureuëng teuseupôt ngon lakoe, teuseupôt jak u Meureudu, neukheun bak lakoe neuh, "Hai ayah, neu-eu si Erna." Tiep seupôt ngon lakoe u Meureudu kiban seunang udeb ih. Lagée droeneuh meusahot dan neuba. Di si Erna nyang jak ngon lakoe icong Honda, teungoh ipeugah geutanyoe. Ikheun lakoe si Erna, "Dek, na lôn bang, ka eu wak jih, kiban bahagia. Pak iduek keudroe bak traih. Peue lagée kah, tiep uroe ka pakat jak." Nyoe kan, sang-sang bahagia bak hana geuta, nyoe keuh nyoe mak bahagia teusimpan lam hati. Peugöt até kok bahagia. Pajoh bu jeuet ngon kok masen, pajoh bu jeuet ngon kuah, nyang peunteng até bahagia. Udeb mangat gasien ngon kaya, teungeut-teungeut ureuëng gasien. Ureuëng gasien gohlom geutiek droe ka teungeut, ci jak u Meureudu bak simpang jak u Manohara na RBT, icong Honda itumpang keu na. Sewa-sewa lé, itanyoe moto pakai AC, lam kama kaso kok tubai, teungeut hai tem. Dai keuneuk éh teuingat pintoe keue na gunci. Pintoe likot. Teuingat keu ruang tamu ambal 3 juta siôn. Bak sagoe rumoh na keramik lagée guci nyan 2 juta seungoh saboh. Itanyoe ureuëng gasien pane teuingat teuh. Rumoh nam kali tujoh. Ambal han mungken 3 juta, paleng-paleng keureutah adai peuli jak ambal. Ijak u likot peutrai neuk cu, beulangong tanoh, singoh takoh laén. Adak pajoh mangat pajoh ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Ci ba ureuëng kaya nyang na i gampông grong-grong ba u blang dalam. Ureuëng kaya sidroe, ureuëng gasien sidroe. Tanyong ureuëng kaya, "Pak, peue neupajoh kaméng?" "Oku, darah tinggi." "Karéng seutambai jeuet?" "Oku, kolesterol." Peue sit lôn cok neu laju, kuah boh puték. Bubuet keudeh nyang pat lam krueng cang-cang puték pajoh laju. Cit tanyong bak ureueng gasien, "Droen cupo peue neupajoh putra na lam rak ka peutrang keunoe mandum." Beutôi kupeugah. Si kaméng neupajoh ukok trek hana kupajoh watong likot lôn pajoh bak keunoe laju. Ya, nunggu meutuah, nam phom. Adak uroe akhirat singoh mangat ureueng gasien. Peue nyang ureueng gasien, na ka puasa, malaikat tiep uroe puasa. Bahkan hana peue pajoh. Na ka boh zakeuet, awak peusapat zakeuet. Ai nyoe hai. Mak ayah nyang mulia, meunyoe meunan umi, woe bak thot. Deungon tabeuet gét akhlak. Ureueng inong lakoe peurumoh na sifeuet tawadhu, hana paké rumoh tangga. Pakon lakoe ngon peurumoh sabe-sabe paké, saban leumboi bandua. Bandua hana tawadhu, salah kah? Salah droeneuh. Salah kah? Salah droeneuh. Poh 2 malam woe lakoe paké. Woe lakoe. Buka pintoe. Inong teungeut. Ka buka. Neupreh ilée, golai budak ié, puak, teulheueh pintoe. Hana saba meulimong, hana preh gob. Salah kah han ka buka? Salah droeneuh. Poh 3 malam, rumoh Pak Geuchik jak. Assalamualaikum, Pak Geuchik. Poh 3 jak rumoh Pak Geuchik. Pak Geuchik poh 3 malam na keugiatan keuh? Hai maksud lôn keutik surat gohlom lheueh, maksud lôn. Na surat gohlom lheueh meuketik, maksud lôn meunan. Beudôh Pak Geuchik geupeuduek keunan sidroe, keunan sidroe, boh peue na pakat. Kheun lakoe, meunoe Pak Geuchik, ilôn kuwoe poh 2 han tem buka pintoe. Salah jih, kheun peurumoh kon Pak Geuchik hana geupreh. Salah droen, salah kah? Pak Geuchik ulée keunan sigoe, keudeh sigoe. Salah droen, salah kah? Salah droen, salah kah? Meunyoe paih ulée ka jeuet, meunyoe hana paih ulée ka teubiet ka lét ma bandua keuh. Keumpat mak. Pi meunyoe na tawadhu na karu lagée nyan. Hab iwoe lakoe, "Dek, ka peumeu'ah lôn, Dek. 2 minggu nyang ka u likot hana sengaja lôn tampa gata u yup peuratah rot." Hana sengaja u yup peuratah, meusengaja u luwa jalan po. Peurumoh nyang tawadhu, "Ya Allah, ayah kon salah droeneuh, salah lôn. Adak meukon babah mamak meucak, han mungken ayah tampa mamak." Engko. Nyang keujeuet mak meutuwah, droeneuh ureueng inong lôn peuingat malam nyoe, lôn peuingat. Hei, lôn peuingat. Kapét ju hai ngamai. Watée geuwoe lakoe pat nyang geuwoe, geuwoe bék tanyong pat woe, nan deungoe. Hai. Watée geuwoe lakoe bék tanyong pat, tanyong pat woe punca paké. Han patéh neu. Hab geuwoe lakoe poh 2 malam, ka 3 malam poh 2 geuwoe. Malam keu-lhée dah paké lé. Pat woe. Bak keudè kupi, pat, bak simpang. Bak keudè soe? Daerah Ramuli. Ramuli ta? Adoe keu si Mae. Si Mae teuh. Adék Pak Wan. Tanyong lom Pak Wan teuh, palak lakoe Pak Wan ma kah? Karu peue han? Kheun peurumoh bék ma-ma that gak-gak tanyong. Pakèk maka jih teuh geuwoe lakoe bék tanyong pat woe, tanyong ayah peue ék. Poh 2 malam peue ék tanyong. Peue ayah na deuk kutagun bu, na grah neuh kupeugöt ie, göt peugöt ie, peue ie ayah teh tarék hangat. Jak u likot peugöt laju, teuingat peurumoh. Ya Allah, kiban teh tarék. Hantom tadeungoe pih. Icok bubuk teh Sariwangi, pasoe lam ciriek, diikat taloe, tarék ju keudeh ukeue lakoe. Nyan peurumoh. Duek sampéng lakoe, urot-urot lakoe, balek-balek, kalon cék kalon jaroe lakoe, klik. Ya Allah. Watée ku meucewek jameun kon lagak jaroe nyoe. Krot jaroe nyoe, ya Allah, bak mita péng peulagak tuboh nyoe. Krot jaroe nyoe, ya Allah, imita péng ipeulagak muka nyoe. Geukalon ukée lakoe itam geukoh. Na tong koh-koh ukée lakoe? Geukoh. Pulang kamoe anggota jak ulée. Nak padahnya ukée pakriban. Neutujan gleh ukée, neutujan teh pajoh bungkuah ie. Inan lam kuah meutepat. Gleh ukée lakoe bacut. Nyoe peurumoh nyang tawadhu. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn, bahagia rumoh tangga han bahagia, cara main droen na bak droen. Peumain ulôn droen dua. Meunyoe bandua neuceukang, ancô rumoh tangga. Konsep rumoh tangga, kerja sama walau tak sama kerja. Iseumeurah lé peurumoh cuco lakoe. Na tong cuco? Pat takeuweup. Keujeuet kamoe teungku teuh meukawen lam gampông pih ngieng wie uneuen nyan. Teuh meuadée ija ikheun lé gob. Hab meuadée ija. Gée galom meukawen teungku ah. Padahai nyan nyang beutôi. Taudeb lam kawang ureueng bangai kok hék. I kamoe lakoe meurôn broh rumoh bantu ureueng inong, meuadée ija, cuco ija sikai kheun. Lagée mantong hidayah. Nyang keujeuet mak meukawen ngon ureueng bangai kok susah teuh. Contoh, malam pertama kamoe sunat dong bak pintoe yoh gohlom tamong lam kama. Kulhu lhée goe, Falak lhée goe, An-Nas lhée goe, baca doa berhubungan. Selesai baru tamong. Meunyoe peurumoh muphom mangat, "Ya Allah, lakoe lôn baca doa, bék mengganggu rumoh tangga kamoe bu Iblih." Meunyoe roh lakoe bangai, "Bék samariah pintoe keunoe laju." Ya, keujeuet peureulée udeb ngon kalangan-kalangan ureueng muphom. Ka ilée. Nyang peutama jak beuet majelis ta. Nyang keudua jak jok aneuk bak dayah. Nyoe mulai malam nyoe bék na lé lam peumikiran. Keupeue tajak jok beuet singoh pat keureuja paki hana masa depan. Nyan aneuk ka leupah-leupah kuliah pat masa depan. Wait, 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 wait.com lam gampông. Alhamdulillah, teungku si kakak na bak puskesmas keureuja. Na gaji, bakti. Mak nak jok beuet aneuk lôn baca saboh hadis. Ilôn watée lôn beuet jameun hana lôn patéh hadis nyoe. Meurumpok lam kitab Ta'lim Muta'allim geulah dua lôn beuet. "Man tafaqqaha fi dinillah, kafahullahu ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Sibarang kasoe nyang dibeuet dinillah tujuan beuet jih keu agama Allah. Geupeumudah lé Allah Taala keuinginan jih, geujok lé Allah Taala reuzeuki keu jih, seukira-kira hana payah keureuja poh-poh droe. Ilôn mak lôn jak kula tamatan S2, SD, SMP. Aceh rata lungkiek, rata gampông ka trok lôn. Teudeungoe na gampông weueh deuh. Lam Kubu. Kleuet. Meunggamat. Raja Tua. Abéh lungkiek trok lôn jak, teuingat lôn, "Ya Allah, lôn kujak kula tamat SMP, tapi Aceh ka abéh kuwét." Ngon lôn S1 meureudu habéh dipat. Tatanyong cat keng ka dipat, pat cat keng. S1 jak kula cat keng nampat. Nyoe mak meutuwah bék peugah-peugah awak jak beuh na masa depan. Lôn mak jameun sempat ragu lôn. Glah lhée lôn beuet lôn nak woe gampông hana nak beuet lé. Ragu lôn, nyoe lagée nyoe udeb, kok phét mak dayah. Ka kupeugah, kok pijuet lôn. Nyang turi-turi lôn pasti jeuet lôn pijuet awai. Sebab sering jameun blah nan cam gasoe gini keu lé blah noe keurueng jameun. Karena lôn manyak-manyak main cam gasoe pang ngon ureueng setel son ngon ho ka. Oh kudin ka. Main karet kamoe dua jameun ho ka. Kobra ubeut lôn, pijuet lôn. Nyoe mak meutuwah ayah lôn nyang bahagia. Maka trok dayah, "Ya Allah, ya Karim." Teumon bu sarimi sigoe-goe, teumon sarimi bu. Ôn rumpuon teungoh tacang-cang ka deuh ulat rumpuon-rumpuon taboh. Jak bak kantin bloe Medan Jaya, pajoh bu Medan Jaya kiban lé hi lé. Na peunah lôn pajoh bu teupeue mak teumon bu bu. Leukuab bu rayeuk bu buet geungko-gko aku. Tapi alhamdulillah mak malam nyoe beureukat lôn jak-jak dakwah ini itu lôn meurasa droe lôn ka hi ureueng kaya. Inong peuleupah bak kèe lom hai. Ci neueu keunan hi ureueng kaya. Hang, ilôn eungkot muhai hana susah ku. Breuh muhai hana pikiran ku. Teukeudi bi moli sijuta sikilo hana gabuek ku ilôn. Pakon teungku Arab tiep malam ku pajoh bu rumoh gob. Banyoe hai. Nyoe mak meutuwah, alhamdulillah mak lôn kan jeuet nak tanyong mantong udeb geuh. Watèe phon lôn meukawen 2017, 2018 lôn bloe moto phon, lôn puwoe moto kon bak rumoh inong kupuwoe, rumoh ma, geuklik mak lôn. Karena bak nèk kon tan moto. Alhamdulillah dari 2017 sampai 2022, limong goe gantoe moto ka. Alhamdulillah malam nyoe Fortuner. Meusé walaupun Fortuner jameun bangga ku ilôn, hai plat warna itam. Awak nyoe Pajero thon tinggi plat warna merah tanda tagop. Nampak mi? Hai teungku sombong that goro neuh. At-takabbur ala mutakabbir sedekah, eumbong di ateueh ureueng eumbong sedekah. Bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa de, bu beulala, eungkot beucut-cut, sikula beunang, akhirat tatuntut. Hana lôn pungkiri, sikula peunteng, akhirat pun, jak sikula bèk ipeungeut lé, jak beuet bèk peungeut, Jak sikula tok-tok, tanyoe memang han peungeut lé gob, tapi ka deuh peungeut-peungeut gob. Jak beuet tok-tok, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe theun peungeut bak gob. Meunyoe meunan mak jak beuet, aneuk agam jak jok beuet, aneuk inong jak jok. Nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku, ka teungku imum. Teungku inong, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong, na hawa meurumpok meulintèe teungku mi. Maksud lagèe-lagèe lôn meurumpok meunan maksud kiban tu. Hai maksud lôn kon lôn lagèe ya. Ban teupeue sigoe meulintèe droeneuh khatib raya Masjid Simpang Beuracan 2023, Teungku Muhammad Rijal. Tinggai Grong-Grong, ureueng gampông hana gèt turi wak simpang. Itanyong dudoe, "Hai, soe po aneuk nyan?" Neutanyong bak droen, "Aduh ya Allah, lakoe Fitri lom." Seunang neupuhan. Bulèe-bulèe geutiek ni den-den. Meurumpok meulintèe toke leupie. Buleuen phôn ngon Fortuner geuwoe gampông, buleuen keudua Pajero, buleuen keulhèe Rubicon, buleuen keupeuet Vellfire, buleuen keulimong Alphard, buleuen keunam Kapolres jak u rumoh. 12 kilo teumeung. Tajeuet peugah meulintèe tanyoe. Ah, piôh ku. Nyang keujeuet ho neukan mak lôn ayah lôn, beuet peunteng sikula leubeh, sikula peunteng beuet leubeh peunteng. Meudum di donya nyang udeb 60 thon, peureulèe tamita pangkat jabatan nak deuhai, apalagi akhirat nyang kekal seulama. Ah, meunyoe meunan mak, jak jok aneuk bak dayah, meurumpok meulintèe teungku, masya Allah. Idroeneuh mak kadang-kadang, peue kadang-kadang. Idroeneuh mak lakoe neuh ka meuninggai. Tinggai sitok ngon aneuk neuh, aneuk jak beuet kai meukeue ngon teungku, seumayang meugreb jamaah ngon teungku, teungku dan imum. Allahu Akbar. Peurumoh teungku likot, Allahu Akbar. Mak tuwai sampéng, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya até mak tuan. Ya Allah, kulagak su meulintèe lôn. Teukuingat keu almarhum awak nyoe, ya Allah, hana pat pakèk. Almarhum yah awak nyoe beulaan imum makmum hana pakèk. Adak mantong muda ku na, kon keu sinyak kujok, keudroe kucok. Lheueh seumayang meulintèe baca doa, mak, seulama neumeukawen aneuk na baca doa lheueh meulintèe, mak? Meutuwah, ha? Na hawa deungoe doa meulintèe baca? Deungoe beugöt. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintèe, berakhirlah dakwah. Bèk ilèe na nyang beudôh, lôn cok kesimpulan lé 1 minèt treuk. Kai dok dah pun. Ada izin. Sayang, sayang. Mak, Lam rangka Maulid Nabi nyang pertama, nikmat lahé Nabi mempersatu umat, iktibar tanyoe cok, mari bersatu, bék paké-paké, bék dawa da. Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum. Mukmin bersaudara, bék cre-bre. Yang kedua, Nabi Muhammad lahir mengangkat derajat wibawa perempuan. Wanita begitu mulia, berhebat berkat Rasulullah. Maka tugas kita umat selawat kepada Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Yang keulhèe, Nabi wafat meninggalkan Islam sebagai agama, tugas kita jaga Islam. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Tamonglah Islam secara sempurna. Alheuh nyan, bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan udeb. Umi, ingat, donya sementara, tawoe bak Allah puwoe lhèe peukara, sedekah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang so. Mudah-mudahan pertemuan malam nyoe beulagèe meurumpok lam syurga. Amin ya rabbal. 10 jaroe watèe ulèe lôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.